Herkese merhabalar. Teknoduyum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lazer makinesi yapacağız. Benim bu lazer makinesindeki hedefim çizim yapabilmek. Eğer sizin hedefiniz kesim yapabilmek ise videoda gördüğünüz lazer modülünün daha üst segmentlerini alarak, gücünü daha fazla arttırarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Lazer cihazımızda Y eksenini kontrol edebilmek için kızaklı arabalarımız mevcut. Bu kızaklı arabalar 2 adet kayış vasıtasıyla ileri geri gitmekte. X ekseninin hareketini sağlayabilmek için internette 20x20 olarak geçiyor. Bir tekerlekli sistemimiz mevcut. Ama benim profillerim 25x25 olduğu için ben revize edeceğim. Bu tekerlekleri sağa sola hareketini sağlayabilmek için bir adet kayışımız olacak. Lazer makinemizin lazer modülüne geldi sıra. Bu lazer modülünde dikkat etmemiz gereken 2 adet husus var. Bir toplam gücü, bir de optik gücü. Bu 20 watt olarak gördüğünüz sizin aslında toplam gücü ifade etmekte. Üzerindeki fanı elektronik komponentleriyle birlikte ihtiyaç duyduğu gücü ifade etmekte. İkinci husus ise optik güç. Benim lazer modülümün optik gücü 4 watt. Siz bu optik gücü toplam güç yerine alırsanız projeniz tam anlamıyla gerçekleşmeyebilir. Yani şunu demek istiyorum. Toplam güç diye gördüğünüz optik güç olmayabilir. Bu yüzden lazer modülünü seçerken optik gücüne dikkat etmeniz gerekebilir. Lazer makinemizin sürücülerinin toplandığı kart Arduino CNC Shield kart olarak geçiyor. Bu sürücülerimiz X, Y, Z bir de A olarak konumlandırılacak. X, Y ve Z'de sürücülerimiz varken buradaki A olarak görmüş olduğunuz ifade, örnek veriyorum, X ekseninde bir motor değil de 2 motor çalıştıracaksanız A olan yere sürücüyü yerleştirip bağlantıları değiştirerek ona göre revize edebilirsiniz. Bu kart üzerinde 12 ile 36 volt bir doğru akım girişi mevcut. Biz bu kartı ve Arduino'yu beslemek için 12 volt 2 amperlik bir adaptör kullanacağız. Step motor sürücülerini kontrol edebilmek için A4988 olarak geçiyor. Sürücü kartımız mevcut. Bu sürücü karttan 3 tane olacak. Arduino Uno kartımız var. Hem yazılımı yükleyebilmek hem de makinenin kontrolünü sağlayabilmek için. Arduino'muzu, kartımızı, sürücülerimizi soğutmak için bir adet fanımız mevcut. Yine 25x25 profillerimiz makinamızda olacak. Şimdi bu kızakları, tekerlekleri, diğer komponentleri montajını sağlayabilmek için hem tasarım aşamasına geçelim hem de 3 boyutlu yazıcıda bu parçaları çıkartalım. Lazer cihazımızın 3 boyutlu parçalarını çıkardık. Birinci parçamız Nemo 17'yi sabitlediğimiz parça. Aynı zamanda alüminyum profile sabitlediğimiz parça olacak. 2 tane var bu parçadan. 2 tane Y ekseni için. Yine Y ekseni için kızağın ileri geri hareketini sağlayabilmek için böyle bir parçamız mevcut. Bu yan tarafta görmüş olduğunuz yerlerden kayışın gerginliğini ayarlayacağız. Buradaki görmüş olduğunuz parça ise X eksenindeki profili sabitlemek için kullanılacak. Bu parçadan da 2 adet var. Bir adet muhafaza kutumuz var. Bu kutu Arduino Uno, CNC Shield kartı ve sürücülerin olduğu kutumuz olacak. Bu kutunun üzerindeki 4 tane görmüş olduğunuz delik üzerinden fan montajını gerçekleştireceğiz. Bir adet kaynak camımız var. Ben bunu malzemeler kısmında anlatmayı unuttum. Bu kaynak camı 3'e 8, 3'e 8, 5'e 8 olmak üzere ben 3 parçaya
kestirdim. Bu kestirmiş olduğum parça ise burada. Yani 3'e 8, 5'e 8 ve tekrar 3'e 8 olmakta. Ben bu parçaları birleştirirken silikon kullandım. Siz başka bir aparat malzeme kullanabilirsiniz. Bir diğer malzememiz ise kasnak. Yani kasnağı döndürdüğümüz, aynı zamanda montajını yaptığımız malzeme bu. Buradan profile sabitleyeceğiz. Buradan da kasnağı döndürmemizi sağlayacak. Bu parçadan da 2 adet var. Bir diğer parçamız lazeri aşağı yukarı oynattığımız parçamız. Aynı zamanda buradaki görmüş olduğunuz hem slot hem de delik üzerinden X eksenindeki tekerleklerimizi sağa sola oynatacak olan birinci parçamız bu. Bir diğer parçamız ise bu parça. Ben bu parçayı vidalı bir şekilde gerçekleştirdim. Yani buradaki parça çıkıyor. Bu parça bizim lazerimizi koyduğumuz parça olacak. Ben tabii ki bu parçayı video içerisinde güzel bir şekilde silikonlamayı düşünüyorum. Bu parçaya yapıştıracağım. Bu parça da gidip gelecek. Lazer makinesi için çıkarttığımız plastik parçalarımız genel olarak bunlar. Şimdi bu parçaların montajlanma kısmına geçebiliriz.
Lazer makinesinin montajını gerçekleştirdik. Makinemizin genel görünümü bu şekilde. Arkada görmüş olduğunuz muhafaza kutusuna fan bağlantısı yapılmadı. Bunun sebebi Part 2'de Arduino Uno CNC Shield kartının beslemesi yapılacak. Step motor sürücülerinin montajı yapılacak. Arduino Uno'ya yazılım yüklenecek ve bunun gibi konular olduğu için şu anda muhafaza kutusunun içerisi boş. Makinamızın genel görünümü de bu şekilde. Bu bölüm hakkında sormak istediğiniz soru varsa yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca eleştiriniz varsa yine yorumlarda bekliyorum. Video size bir fayda verdiyse beğenmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.